Itu siapa pelakunya? Hah, kamu pasti ngeliatin ya? Itu sampai, ya? Lo nanya gitu, lihat-lihat, lo. Jangan. Mundur setapak siki ya, tapak di kala. Wong ade. Dados lén. Ini polih omongan dari ngiring ke segara margi dumunan. Ini mimpi tayan situ. Saya ada. Ing tepuk kampung. Wang né suba sing taén mémé nglébang pekakas né kéné-kéné. Sayu ati titiang. Aduh. Ngajén sisia-sisia bakal sami ten wénten. Ah, aduh liak getah. Aduh liak getah. Ya, juang yoyo né. Juang yoyo né. Aduh liak buang. Sayu ati, liak buang, rumah ini. Aku pernah bekerja di Sumawang. Sampai sekarang masih buang. Yén sing pelih ban mémé narka. Berarti benar. Narka bani dék. Saya tahu, kamu tak tahu, it's my dream, not her. Nyén, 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 nyai. Kalau narang, liaknya kelontong mas nggak? Sing, lemah. Sing tawang, oh, sing tawang, oh. Liak kampinawa, ya, ya, iki liak kampinawa. Liak aéng, boleh liak aéng. Liak kampinawa. Wéh, nyén sujatiné nyai liak bapak. Ada, idap, nyadane. Sujatiné déwék beliné. Nyén cai, nyén nyai. Yén dadi lesuang minakadi kawisésané. Ah. Wéda, wéda liu nglalon, ah. Ah. Wéda nglatih ané madan aji sastra. Ah. Marangone sing kena panginget. Dadi ngasaja sakti, bébé. Mone sing kena badan arta. Melo kena iba. Jelema lili juni. Ah. Uli tuni bedini. Wah. Ini nadane, oi. Hah? Ini nadane, oi. Ya, tak pati kalako. Ini nadane. Ya, tak pati kalako. Siti dan Parako. Ah, ya, tak pati kalako. Ya, tak pati kalako ya, tu punyan itu. Ingat weruh ikatang aji sastra. Nanging sing ngidang ngarka anake buka wakin ning teka mai. Kasitra kana mayu. Sing kena pangingate. Nah. Hah? Aku sakti, jani sing kena ban. Bébé, Yén né kelantur sama gelo, pedanda sakit sirah yang anu. Pang tawang jani jenengé. Né jani ya, pang tawang. Lesuang ikanang kawisésan tu. Pang tawang, untung sing kang matiang né. Né ané mokisuna jago. Sajadia. Yé landang lagi. Pasti. Sing isi kéto, boyong. Engalah, engalah. Ini mau siap, yo. Aduh. Iya, mau coba, siap, siap. Siapa nih? Apa lagi itu nih? Ini mau pisuno. Aget sing mati aget. Ngalih ngongkap, ngongkap. Bukan. Wah, lu jadi dibuka. Berubah. Saksana. Boleh. Enak kesuwun. Bapaknya ni nak dua masuk kamar tiang gitu. Pokoknya, ayo oleh kamar. Itu pesanan. Ayo milu. Ini cuma enduk sekali dia. Eh, siapa begitu Yayan iki? Ah. Yan tan weruh ingan itu, mangké sira iki kena temaki kandang tawangin, sira wangin. Lesuaken kandang kawisayan. Oh. Yén mula seneng sakit, édéng, édéng. Tah, édéng. Édéng, mémé. Nyén sujatiné mémé. Ang tawang kéné jelema ngaku-ngaku sakti né. Lesuang né. Eh, oh. Mémé encén né. Ya, mémé itu ya, sing kudiangi. Mémé itu. Ampus, ampus, kénkén penajam mémé jadi édéng, ya. Jadi Bu Mémé. Ah, Cimoyong dini. Hah? Ingat édéngnya penajam mémé Cimoyong dini, ya. Nah. Hah? Nah, nah, nah. Mémé hijau. Nah, sama batik. Nah, sama batik. Kamu kok santai sekali? Cepat. Nggih. Eh. Nggih, aget sing matiang. Aget rimin sing matiang, ya. Nggih, nggih, pada yo, ya, nggih, ngopi suno, nggih, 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 nggih. Sing buang iki kematian, ya. Nggih, ternyata guru, ya, nggih, buruk, ya. Mémé. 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 Saja munyin mémé dong. Tiang ide pelih jaméné, Mé. Aget mé sing matiang, dong. Yén mé saja matiang, dong suba yang matiang nak sing ngelah pelih. Ternyata né ning wuh bumi Kalidasa. Sing ngelah musak-musakan bumi, ya. Né terutama tukang Ini pelaku né, Mé. Ini kepala sekolah né sing laku-laku né, Mé. Lagi menék jabatan, kena kemampuan, lagi ngelah murid, kelas sing ngelah. Perkosa né sing. Kénkén ni ngejer. Congah sebengi. Itu anak buahmu yang nyebar brosur ke sekolah. Sing kéto, nak mula sekat busan. Lu yang udah gelang dengkleng di ujung désa, eh. Loh. Ya. Én, Mat. Dingeh mémé cara satuan nyi busan, pidan mai koné nyi dot maguru. Sayu ati, Ratu. Tuh. Ya. Gén mani-mani yén bener dot maguru, dot ngalih sekolah, pilin-pilin malu nah. Pilin-pilin, yang guru, pilin-pilin, yang ngalih sekolah. Nak gumi jani saru, saru gumi jani, kondén darang durung beba ngaku dadi guru, mara mlajin minakadi kanda pat nang fotokopian, beba ngaku dadi guru, maha guru, bin mani bisa ngaku dadi betara, ya tuh. Sayuwakti. Mara Maan fotokopian alepan kan gua ngaku-ngaku. Sidi rago sakti. Aku penjaga ini bisa berkaro. Nih, boleh gini-gini. Oke, oke, kesaksiannya penjaga aku paling sakti. Ya. Apa ora? Ngaku-ngaku ané paling sakti. Ngaku dadi ané mana mlajin lontar, pang adéna maha guru. Ya dadi pang orang betara. Itu boné wé. Belajar ban fotokopi. Ah, fotokopi. Makan lepate. Oh, adéna di guru. Dan ngundang yang sebenarnya, Mé. Hah? Én nepuk cicing ngongkong. Enggak. Kéngkén cicing ngongkong. Ngorang iban cicing. Yo, lo kéné. Enggak. Yén mémé dadi guru sing kéto. Hah? Nak mula sing sekolah, sing bilin malu. Oh, sing sekolah bilin? Muridé bilin malu ya. Oh, muridé bilin? Oh. Tadi kéto, Mé. Seken keneh ya mlajah apa sing kéto. Mani puan sing keneh ya sing seken mlajah, kena pules lep, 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 uyak ayit ke ben raosné boya-boya, ulian tingkah ya murid. Nah, kéto koné pang bisa milih murid. To ulah maan murid liu wé, milih murid licin ke kaya adané luung. Tapi nak ada masih pel, Iya. Nak sing laku terpaksa onyo duduk dadi murid, pang ngenah laku. Oh. Lagi apa tuh? Mémé yén sing merasa kinukud mampu sing bani. Sing cara nah. Sing nang taén masuluh di banyu bereké, sing suluhin gobané, cara apa gobané ngaku dadi guru? Iya, Abdi. Nih, mirip sing jumah nu. Jumah né masuluh nang sing taén. Orang sing pilih-pilih ngalih murid, buktiné raga kema ngalih malah tunas aja sing trima. Ayo, mémé yén sing merasa ngelah kulit, yén sing makulit, mémé sing dadi guru, mémé sing ngaku dadi guru. Yén riki dadi tunas aja napi, ketunas napi cang. Yén rupa tawang murid belog, ajen ané melah. Awak bu licak kani kelan. Ini mirip ibu, masih pilih-pilih. Suluhin bu di banyu né berak. Kéngkéné nyuluhin, oh, banyu berak, kan sing nang masuluh. Memang. Banyu berak akan masuluh. Sisi kita, wéh, guru apa kau? Memangné nu nganggon banyu raga jumah ben masak nganggon Magic Om merek Miyako, saudaranya Miyabi. Cucunya kakek Sugiono. Nah, iya. Koné penting kulit, nih. Yan do dadi guru, yan do kulit luung. Do koné guru mau utama, sing cara mé tani kelan muul lecek. Ulian sing makulit. Kéto koné mé. Man yén bena milih bé, yén ada nang kulit, kulit padang kén isi. Isi, isi. Oh, yang kulit kanggoang tak dadi angon ramas, ya. Yén isi magenep. Nah, itu siapa pelakunya? Hah, kamu pasti ngeliatin ya? Itu sampai, ya? Lo nanya gitu, lihat-lihat, anu. Jangan, itu bukan masalah dia. Ternyata ada kulitnya lupa begitu jadinya. Ternyata kulitnya sing ada gunanya. Bisa ulung ulian sandal kulit. Nepuk sandal isi. Oh, gitu. Boleh berarti, ini kulit tuh. Coba ya, Ci, beli nasi kulit apa ada, Le, Ci? Pasti ada kulitnya. Kulitnya. Iya, kulitnya, kulit, kulit. Oh, ya kulitnya, Le, jaketnya aja, Bapak, jaket kulitnya. Oh. Mirip jelema né ajak bapak né sing kaé lingeh nyén mémé jatin. Sayo ati. Bapak dingeh, dingeh, nyén. Mirip, mirip, dingeh, dingeh. Bapak né sing, mirip. Dingeh, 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 nyén ya. Mirip, nyén sing nawang. Oke. Modél makan lo, kriok-kriok basang waé. Belum makan, Ku? Jadi seronggo ya? Kangku jeronggo. Bagaimana kabar di pura, sehat? Rainan sekarang. Nenek, tak keluar. Sing tahu ae. Ini dibuat sing ngordo-ngordo, sing lain identitas ini kan. Eh, ini sebenarnya. Ini sebenarnya. Lihat pengen. kéné dak ngidang ulung monto ké sombong. Bangun ciri ke sini. Nggih, nggih, wéh, nggih nulung kok. Ngoyong, ngoyong nah malu né, mara anak ngoyong malu. Mancara kerauh malu, coba jemak, mara melaib. Duh, badan sakti, sing usut bisa ulung anaké. Coba ulung ya, cangé numpukin. Ulung ya. Siap. Emosi kok berdua nyén menék, tensi né stroke né sing nyén. Yo. Ya. Nang taén melali ke minakadi pasraman mémé. Sing tawang, ijo, sing tawang-tawang. Wah, jemak. Wah, jemak. Lukat, lukat, lukat. Lukat, lukat, lukat. Ayo, protokol kesehatan. Bani ya minakadi mamada-mada kén mémé. Ayo, Abi. Kuda daksina jejer di kamar sucin mémé deh. Wih. Eh, ya, ada gede-gede paling siun nyegaran daksina. Iya, pragat malinder ngalih pura. Jadi. Yén mémé perlu sing ke pura. Perlu, perlu. Betara bu ada di kamar sucin mémé né, di bagian mémé né makejang. Betara bu ada di ukuda mémé né. Jadi. Ilmu campak-campak telur. Eh, ya, nenek gede-gede dong, bilang nyuwun daksina nunas. Nunas tirta, ben. Mara ngeliang anak cenik monto kan Betara Hyang Guru biasa piagang mémé. Wih. Wih. Wah. Oh, jangan macam-macam, Betara Guru, saya ngorno. Mémé biasa mesiat ajak Betara biasa. Iya, iya. Awas, awas. Nah, percis cara dadong, dah. Dadong cak kéné, Bu. Ompél adong, mana mau iya ngajak Betara Hyang Guru, Bu. Odong ya, "Wéh, Betara Hyang Guru." Mau munyi Betara Hyang Guru. Pak, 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 pak. Siap ada. Makanya siap mekam koné. Tuh, koné hidup taruh. Ini nak soléh-soléh. Ngorta ajak Betara, mayegan ngan Betara. Lemah. Mé, tuh koné, Mé. Yén Mé nu milah ka pura-pura. Tunas ica. Ya sing perlu koné ka pura, mapan gonyang koné bado di ané madan gedong suci. Di kamar suci. Sing perlu milah Mé nak daksina Mé nyejar itu Betara ajak ngorta. Kéto, Mé. Betara ajak ngorta. Ya, ada Betara, Betara Hyang Guru, saya biangan. Dija ja ada manusa ngaku ririh, ngaku benawang Betara. Mangkin. Kecitaen nepuk Betara, Betara ada. Sing, sing, oké. Kok kéto asal bo jelema orang taén nepuk Betara, jadi jelema bodoh, ketahuan. Iya. Dong. Rumah sakit jiwa sana. Kamu bodoh tuh. Tensinya berapa? Kontrol dulu ya. Jangan bikin masalah di sini. Tara tawang. Nggih. Mau sugih. Mau sugih tak kirimkan wadah lemu. Nggih, nggih. Yén né ajak majulat simbang. Kuda SPP ditu jani sing ngidang meli sampo pun mampu ganti kini. Beliang sampo. Enggak. Walé. Yén macelep rongrong, sepedang lemas, sing ngejang wai, bang, ongor, apa. Begitu, tukar, nah, gobal di mangku dalem kok. Muka aja ngonres, kemarin ada orang tuh. Salam jak Betara di kamar suci. Mun liu lah Betara sing mang salam. Wéh, sing ternyata akéh Bu Guru madué daksina ring jeroan. Nah, liu berarti ada daksina. Ah, ring ya. Dagang. Dagang. L. Hah? Ya. Ya. Nggih, ke ulung. Ulung. Nggih, ke ngorta, ke ngorta. Dah, dah, dah. Ini aja ngorta. Ini aja mémé. Oh, ini kita aja ngorta. Ini, ini maksudnya. Ngomong nang guru apa? Duh, ini. Oh, sareng, sareng mémé limbit. Nah, mémé dak ngorta. Dah, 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 ngorta. Ditakon sama Betara né, cén ané jani standby. Oh. Ampura nyén tiang wénten paripolah minakadi réncang tiang, tiang bedik ten wénten manah kadi sapunika. Tiang taler tunas iwang sareng kalih. Mangkin. Nah, yén dados tunas titiang, ngudiang punika lepaten. Sané becik ja rereh lan masikian sané mangkin pasemetoné mangda prasida tunggil kelod kauh sareng kaja kangin. Sayuwakti ngujang mamusuh paling melah jani matimpal semeton. Yakti. Iraga artiné pang ngidang mabesik. Luung to, Mi. Yén sampun tunggil mangkin ngiring pada turiksa, pada ngamong raga ten kénten. Nah, yén sadi kénten mbok ada ngelar minakadi pangiwa, titiang pateh ngelar pangiwa, panengen taler mbok ngelar, tiang taler ngelar panengen. Ya dados ten kénten, napi antuk. Yén teka bénjangan, saluiring sané lébang titiang, saluiring sané tibang titiang, sampun mbok ngaturang. Pang pada-pada majalan, ya. Kerja sama. Upami, upami, titiang lébang crongcong bulu, titiang lébang bebai bongol, titiang lébang cetik. Yén wénten nak emas tamba ngidih tulung kén mbok, sampun pas banget, banten pinang manten. Yén nak mrika ngidih tulung paling banten 20.000 rupiah licek, paling. Ki besai 20.000, mak korin. Di marané aku misi 5.000 bebuk misi wék. Yén sampun dados asiki, mbok tinggal nampi bersih 10%, 500.000 jak ngoyong jodoh. Aduh, kain itu nyén, Mi. 10%. Yén ada nak tunas tamba komodo, Mi, ngubah nyén. Urin, mai. Mi, rasa bisa itu laku mau gitu, badé. Pang mai laku. Melah-melah. Jangan, Mi, diterima beres, ya, buku tabung, hotel, Bang. Melah, napi, Mi? Yén mabesik, né sisi luung, mula iraga besik. Iya, mara mabesik luung, né kéné, né kekéngkén, Mi. Mi, kalau nyak nyemak gaé ke kéné. Ini, makanya mi perlu mau tetimbang kelawan cai. Inggih. Yén to kéto ada pakarsan dan ini kéngkén mémé jani. Pang sing ada mémé wén nyangat-nyangat nyelekang. Eh, Mé, yén dadi ké cang idih ké mémé. Jani Mé ada nané madan kalara-lara, ulian madan kesakitan. Di subané sakit nagih lantas obat. Ao ditu uluk-uluk Mé lantas nadi cang melah mémé bisa dadi mo. Né dadiné sing maguna aja. Sing ada gunané, yan patut namung idih tulung nak ulian sakit. Patut méméné nyeger, mapan méméné pantes nyegerang. Yén ada corah ané kéné ketua mémé, sinah mémé patut cara iya. 500.000 negak gén dong. Saja, bé melingsir, koyong, bé. Yén jani man 500.000, limang keturunan, limang undag, sentana melarat, demen ati. Né boleh kelid mémé angkal mémé wadi-wadi saja. Tuh, minyak, minyak, orang-orang sih, kan. Yén iya nyak, pang idipé 1 juta. Ini nono raga mau potong, yén. Pang 1 juta ongkon mulih. Bekelin Betara di kamar suci, pang mabelanja kedidian. Kan dia lah Betara. Oh, pang sing membiarkan aja. Bin kuda kira-kira, bin 1 juta. Ah. Oh, puniki, Jo. Duaning yén wénten pakarsa druéné asapunika mangdané titiang masikian ngiring kadiangan Palungguh Ratu. Yén masikian pacang ngrahayuang jagat titiang idih. Nyak, to sing nyak, nyak, tukang penyak. Cocok, cocok, cocok. Kéwanten puniki, yén masikian reka langon muluk-muluk nyama braya, ampura titiang. Nggih. Titiang ten culap tekén 500.000, 20.000 ini suba seken titiang, yén titiang nulung. Nika né anggon titiang dungu, nika né anggon titiang merta niki ring jagat. Eh, sing makejang jelema ulap ban pipis, mara kal anu pih nagih nomor 500.000 negak. Sing makejang, ni buktiné, ada nanu tetep ngadiang madan padarman. 500.000 ben cepok kan 1 juta, 1 juta apa 1 juta? Nih, nih, da munafik, gumi kira cara kéné, da munafik, 1 juta. Ini nampi, gede-gede. Hei, saling, ini mas, 1 juta. simpel. Dini cang PC 100 tali, bin 6 bulan dadi 600 juta. Yén ada. Ini kuan masih lucu kan. Oh, ané seken-seken ruang asa aja nak ada mau ngaba tambah. Tapi ané pasti-pasti tampi. Noh. Bin cepok kan nyaho. Cutet titiang nénten ngiring. Napa sing nyang udah bakso? Pang sing ngancan-ngancan ngelet kan. Adan ini tuh jadi madan. Luir geni kini bani banyak sira diakap. Adia. Bos ya. Ya. Ngirimit tong tolian nyai tekén di atap pati talaka. Gedé ya. Ngirimit berdua regrek, dah wanen-wanen, sareng sesuai di atap pati talaka gitu. Modal sana wake, ngidé tulung nyai sing ngrisin cicing. Yén mondok ya semua talat dan sesuai lunas, idé. Banyak nyén. Dadi besik. Pipis 1 juta to magambaran cicing, Meo. Duh. Sing nyak duo to memedih. Yén kéné mula nyai dot bakal nyujukin isin pasang di atap pati kalaka. Mirip sing tawang, Dén. Nyén ya kadén Ida sesuunan di atap pati kalaka. Né maka ya ada jalan. Dini tongos mémé lakar nindihkan adan mémé dini di Kalidasa. Sapunapi? Lek adan mémé né ulian di atap pati kalaka. Jani di atap pati kalaka ngemang mémé titi lakar titen nang mémé amongkén cekéwah titi. Jani bebenin pisunan jelema totonan tekén mémé. Di masyarakat adan mémé bejelék ulian jelema-jelemané. Né jani-jani mula kukuané madan galah mémé benin ané madan, ané madan jelék. Yo di atap pati kalaka yan mangkana, yén kéto ja amongkén ja bang déwa tiang. Nah. Kan tua tiang titi né mula bang déwa. Wah, yén kéto lan pada sentokang, pada cepokang minakadi kawisayan ngirimné dini. Yang macina. Yén mula mawisesa jani, ba centokan, centokan, kawisesan. Lawang mémé walo, alon-alon, tawang, mémé madabdab. Bal adéng-adéngan. Nggih. Yo, atap pati kalaka yan mangkana né, kana ngarep tuh. Woroh, lawang sini. Nak sakti mau siap, Pangeran. Ngirimit yan mangkana, pira kawisayan tuh? Wah, nantang bayu. Bangkain kok perang liak. Pira kawisayan tuh? Tokaken, tatan makirik, tatan mundur. Sama-sama juga menawa luir Gunung Mahameru begitu. Wah. Tan mundur setapak siki ya, tapak di kala. Wah, kadé. Ini liak sama siangnya. Oh. Ini madan liak competition. Saling ngobrol, nah. ILC ada, ada, Pel. ILC ada. Ini, ini, ini. Ini dong. Kuping, kuping. Ih, mungkin kuping. Kuping, eh. Eh, Mak Tison. Mak Tison udah ada. Eh, Tison apa Mbah Tison? Mak Tison tuh udah kuping ikan. Kawan rasaan. Eh, mani seduh bahasa abe guling tiang, eh. Iya, jam 4 di Pekan Payangan berbuka. Eh, kuping, mémé. Ini, ini, sing kéngké. Iya, sing kéngké. Apa? Ah, gelas gitu. Iya. Jadi lu. Iya, gelas ini. Ah, iya, ini masih gede. Iya, 200. Eh, aduh, pelih ngungkut. Ternyata ini sing kéngké. Ini sing kéngké. Iya. Kuping alih melangi, pinjepit kuping alih nih. Ada nak singkel kok gitu, ada nak kok. Yén bo jelema corah pasti tunang. Linyok ka kena bibi. Jumunin, jumunin, Pit. Wah. Jumunin, suruh kéngkén tadi, nanya, nanya. Ladies and gentlemen, the contest live from Bali. Nyi Riwit versus Nyi Riti. Luar biasa. Eh, sandalnya keles. Pusing sama sandal. Ini namanya karma pala. Dunia nak ulung jadi ibu ulung. Ada aja, ada, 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 ada aja. Layangan putus katanya. Eh, kenapa kamu mabuk ya? Eh, dah, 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 dah. Makanya minum Anlene ya, biar tulang kuat. Mau tangi, mau tangi, mau tangi. Mau tawang, lah guru mabuk-mabuk gitu, liangan lima. Nih curang, nih curang, nih. Tadi curang orangnya. Aduh, nak, dia aku mesti sengok-sengok gitu. Iya, daripada guru nih ngugut kuping, ini kayak tidur gugut ya, baik. Tak cupang dirimu. Kadang bahasanya sesek. Lebih dari ngugut, nyesek. Lebih nikmat dan lebih hot. Engken. Akan ya, akan ya, Mila. Wah. Serendang, serending. Yén sing ida punya kudus-kudus, punya 99 aku. Tuh salep 99. Ah, ternyata. Ada. Sepurane. Sing tak ngomong tapi niki. Ada sing tak ngomong. Tahu, oke. Nih, kita ngomong ya, kan, Pak. Nih, nih, nih. Aduh, kenapa kita ngomong sah dulu nih, Kak? Sah. Ah. Ini rimit. Wah, sakti ini. Sakti sih. Coba lah, sekarang dia bohong ya, di singa tuh. Sing kita. Oh, hilang, ibu hilang. Ayo lila kita rona. Eh, kapan lila? Para nyidang ngulung nyelempok ke meja kuliah. Enak mangke mari kanang tepi siring kanang desa kita wale kakan kanang Yuda. Yo, dini laku, ditu laku, di depan desa, eh. Wah. Sepalan, ya, sama. Ore ngendi juga kanang idam tu tan kawedi ayat di sisi lagi. Ijo kena tak sama kiri. Ija. Nyi Malun majalan benjang perkosa polonye. Jangan datang. Kalau ajak boleh, sesuai aplikasi ya. Yuk, enak. Ijo. Jaga jarak. Lumampak mari kanang tepi siring kanang desa. Iro, ini ribet, ora ayo wong itu. Lain, orang lain, ojo gitu. Biar perkosa ini masih. Kenapa ada lumaksana? Segera. Ayo melayu apa kita? Iya, baik. Oh ya. Ya. Wih, seru, eh, sih. Ya, ada yang tempo kan, eh. Boleh, jaga jarak, jaga jarak. Jaga jarak, Bang. Depepok nyi ngebok lidori. Biasa saja nih. Nak jerih malu nih. Nah. Oh ya. Ya, gitu sih. Kok kamu masih gitu sih? Sensi banget main ya? Bre. Dis minor ternyata. Lumampak mari kanan. Iya. Nih, nih. Yo, Bobo Bayu nuk-nuk nantang. Antek, antek. Eh. Siap. Wah. Mangkin punapi, Mé?